Hola, primero, ¿cómo están? Hoy vamos a seguir conociendo el sonido de otros animales para poder aprender nuevas letras y conocer cómo suenan esas nuevas letras que tienen estos animales. ¿Les parece? Empezamos con el perro. Seguimos con la vaca. También la oveja. La gallina. Y el pato. También el elefante. Y el cerdo. También el gato. ¿Y el caballo qué sonido hará? ¿Y el lobo? También nos quiere mostrar su sonido el gallo. También el oso. El mono también quiere mostrarles el sonido que hace. Ahora es el turno del burro. ¿Y el ratón? Este sonido no lo escuchamos muy seguido porque suelen esconderse de las personas. Y ahora es el turno del salvaje león. El turno de la serpiente. La simpática rana. ¿Qué sonido hará la jirafa? ¿Alguno sabe? ¿Y el cocodrilo? Para terminar con algunos de los sonidos, nos espera el cisne. Ahora las gallinas nos quieren contar cómo suena la letra C. La C con la A, K. La C con la E, C. La C con la I, Si. La C con la O, Co. La C con la U, Q. Ahora que conocimos un poco el sonido de los animales, vamos a trabajar en la página 104 de nuestro libro, con los sonidos de algunos animales que ya estuvimos escuchando, que tienen en su nombre a la letra C. Vamos a trabajar con cocorocó y vamos a preguntarnos por qué la letra C tendrá distintos sonidos. Algunos son fuertes y otros son suaves. Por ejemplo, si la C está acompañada de la letra A, suena K. Si está acompañada de la vocal O, suena CO. Y si en cambio la acompaña la vocal U, suena Q. Vamos a remarcar esos tres sonidos de la letra C. Y vamos a dejar para más adelante y vamos a pensar qué pasará con los sonidos de la letra C si está acompañada por la vocal E o si está acompañada por la vocal I. ¿Cómo sonarán esos sonidos? ¿Suaves o fuertes? ¿Qué les parece a ustedes? Ahora, después de haber pensado, vamos a escuchar una poesía que dice así: allá, lejos en el campo, cocorocó la gallina, cocorocó cacareaba, cocorocó a las vecinas. Y ahí la vemos a la gallina haciendo sus sonidos. Ahora, pensando muy bien en todos los sonidos que escuchamos, van a completar con K o con el sonido Q, según el cacareo que hacen estas gallinas. ¿Les gustó conocer nuevos sonidos? Ahora vamos buscando nuestro fichero porque vamos a trabajar con la ficha 29. En la ficha 29 encontramos una lotería de animales. Si observan con mucha atención, van a encontrar 3 tarjetas que tienen animales y un color diferente por cada una de las tarjetas. Abajo de esas tarjetas
encontramos escritos los nombres de esos 3 animales. Lo que tenemos que hacer primero es tratar de leer los nombres de esos animales y una vez que pudimos identificar cada uno de los nombres, vamos a fijarnos de qué color es la tarjeta de ese animal para poder pintar su nombre con el mismo color. Les doy una ayuda. Por ejemplo, la tarjeta del caracol es de color amarillo. Entonces, la palabra caracol tiene que estar pintada de ese mismo color. Espero que se diviertan mucho con esta actividad.